Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan adaw iti pagsasao ako nana. Ti oras sayang, di mon tupulos masubyan. Tampok dito'y drama tayo, Kastalatibyan! Nagkapwamanan si Kaamadaw. Kasta kadilatan at ila ang agsursursor ti among nga ramidan. Nagapok iti balay ti manugangin nyo nanang. Ay, na yun anak ko. Maaglaang ti babae apa isagma, kitikaskan ka. Maagi di ati babaya madikanyak. Iti na dyan taer kan tak-tak dergaw. Ay, awan na. Kaslak batumbala ni akamatan ti babae nanang. Asos, nagsao tay kasla na ulaw amlingan. Mas daw kain tulang no kadwak ni fe asumangpet ni ti balay. Ha? Nefe ka day anagray na idi fiesta ti dakdakamatam? Mismo nanang, mismo. Correct ka dyan. Ay da, agrain ka man nagtagtagainap ka si Kaamadaw. Ha? Awan pa igatang mo iti urinula, tawan mo trabaho, kasanaw akayat nakatinapintas abalasag. Si kakadinaitan, Helen. Ay, itaman pa yung agkita ta. Ay, Delia, si kakaday. Itay pa'y anakita ka nga, di ka pulos na bigbay. Ay, unay matanta saan, ana, Big Bag. Ay, baro siguro ni Amado nga anak mo. Kaano day din na, di apan nakakita kan kwa na. Day ta ita, ti paglading ita. Awan pa'y trabaho na, ngam addan ar-armun na. Agdadait ka kadipay, friend. Ay, ngam saanan akasla idi ti agpadpadaay. Ta adumot ti magatang a ready-made alupaut. Ay, anya. Anya ngay nga rodan ti dadaitem ita. Ay, kortina, abong ti salaset. Talaga aman manuitan ti agpadait, friend. Ay, alaak man ti cellphone number mo. Tadanda ni pumanaw ti mensahero iti opisina mikat. Ibagam ka ni Amado, taumay to agaplay. Ay, uwan man nga rod, friend. Awan nga min trabaho na ita. Imbag ta nagsabat ta diti dalan. Apay ka day manawng. Anta ka day masapol mo kanyak. Awan masapul ko ken ka. Mumngar armag ni fe. Apay asumsumngat ka. Agaram talata no asino tinagasgasat, manawng. Awan matkit di ati pagdanagak. Natataerak mangamsi ka. Matlagayam. Iso adinak paritan. No sikat ti agbaligi, aket itapay laang, kablaawan ka. Rumbang lang nga kablaawan nak. Masiguradok asyak ti sungbatan ni fe. Ay, nasaya ata simbang putkan. Nasabat ko nga medyo gayem kong agtrab-trabaho iji opisina. Asino agayem yo? Kan anya ko man, nasabat yo. Agkasapulan da ka no iti mensaheraw. Ingka agaplay, tapno inton pumanaw ti agdama amin sa heraw. Sikan ti isarag da. Into pa'y matlagayam. Una agpaya pasungbadan ni fe. Adda ngamin sumsumngat nga agaram. Jay trabaho ti ununaam. Sayang no adda makauna sa balay. Sana balya? Tadamat di gayam yo ako na yo iji opisina. Dakila bakir ko na itaan. Awan ti kas iti umuna ka nga agaplay Amadaw. Kita tapilyam analaeng no asino ti sungbat am kadagiti agar-arum ken ka. Asino kadakwada mati kayat yo para kanyak nang. Adaken ka nga agpili ngam aramatem atautek mau. Uray na taer no sa dot ken mamartag. Di na kan tumaikan iti nasaliwanwan na masakbayan. No ni Amado ti dakdakamaten yo. Iso ko matipilyak. Ikak pa iti gundaway na no agbalbaliw nanang. Nasaya at no saan at itaerlaang ti kitaam. Mabiyag na kaaya mo ti kinataer ti lalaki lahang.
Nulakit ag salukag, ken ikatan na ti kinamamartek na, adanam naman na nanang. Nagkapo ka man ni di balay da fe. Agsaysayang ka lang iti oras mo. In ka la agaradon, tamay mayat pay. Nalpasa ko na nagarado, sakbayan na panak ti masyar, manong. Ah, no kasta, agat nuwang ka, asim marong ka riti balasang. Saan maet? Nagdigusak mata. Kung nakasan kan ngagtaktak iti oras. Sapay umadanin nga da trabaho iti opisina. Ada agur uray iti trabaho. Sa dino nga opisina, manaw. Iti opisina ti DSWD. Anya jay ko na mapapanam? Inakpay agapla iti trabaho. Isu adi ka pay lamasarongkaran iti sumagmamanong aldaw. Ikararag ko nga agbaligi ka kuma. Agyaman ak ading. No agbaligi ak, saan lang agmula iti bangkag ti trabaho. Makatrabaho ka pa'y ka di iti bangkag no adanton trabahom ako nam? Un mata din ko. Masapa ak iti bangkag. Sakba sumrakak iti trabaho. Ken, kalpasan man ti trabaho iti opisina. Oh, Di awan inanam no kasta manong. nalagan laang mati trabaho iti opisina. Ading ko. Hello, friend. Nakaawag ka, Maud. Pimanaw ka din, tay mensahero yaw. Pimanawin di mo't imay nag-apply ni Amado. Ay na, adon ti aplikante dito. Bayam ta ibagak nga umay dita, friend. Kunak na napaanan dita, saan pa'y matgayam? Friend, kitkitaan nun ni Sir dagiti bayude, ta dagiti aplikante. Sige, ta ibagak amapan adagos dita, friend. Kunak no napan idi imbagak amapan dita. Awan pa'y mo't ti impasa na bayude, ta na, friend. Alay, bayam nga raw, ta ibagak kan kwa na, friend. Ingkan ipasa ti bayude, tamidya ayan ti gayim ko. Awan ka noon, jay mensahero da. Inton mausawa na kong nanang tanay. Inawis nakmet nga min na naginom tay barkadak. Nagitan tumot nga min tuon unaam. Saan kat ajay trabaho nga aplayam? Tanag yun na ya. Adaman di gayem yun jay. Uray adda, ta saan mo't nga iso ti boss. No kumay mo na ka nag-apply, sigurado asi ka ti maala. Apay ngay, asaan ngay may ni Amado iti opisina. No kumaimay, mabalin akinid daw ko ni Sir nga isot ti sumukat iti mensahero. Kasta ka di, friend. Adda ka din inala ti boss yaw. Ay addan, friend. Imay adagos, imbagada nga ada interview. Amang ano saan batla ang anakapasan ni Amado iti interview no napan, friend. Gagangay laang mat ati dinamag da, friend. No kayat na laang, ama sukat-sukat ti schedule na nga agtrabaho. Sinayang na nga ruda. No, napan kumaapaman nga imbagak, dinasaysayaat kuma. Win nga rod iso nga imbagak, amapan kumaadagos. Ay, sayang talaga, friend. Dakkel nga oportunidad, ngam di namot ginamataan. Ay, awan mo, Amado, asadot. Inunaanda kan iji trabaho nga agururay kan ka. Anya ko matrabaho na nang. Jay ibagbagak gay at trabaho iji opisina ti gayem kaw. Adda ka nun naalada. Apay ngay. Inuray dak kumamot Saan at trabaho ti manguray kan ka? Say ka ti mangsapol. Anya nga rod nga, tigunggo na ti kada ti gayem yo ijay. Awan basol ti gayem ko, no di kat sika tinagkurang. Imbagak amapan ka adagos, ngam intan-tan-tan mo mo't gayam. Sayang. Di dak man la inuray. Sayang ti oras kan gundaway ana itudken ka, ngam sinayang mo. Mayareg iti balitok anapukaw.
Tati oras ang nasayang, di Montopolos masublyan! Kumusta tinaplayam at trabaho, Mario? Napagasatan ak ading ko. Mangrugi ak kanong agtrabaho intong bigat. Kablaawan ka, tanaawat ka iti trabaho. May isa ka ita na mensahero. Wen, para ituludak iti papeles iti sa baling opisina. Nalaganday ta at trabaho. Ngam iti agmalmalam iti bangkag. Saan ko latangay batan ti bangkag ko, ading? Tasayang mo ti bangkag ko no isardang ko. Nagagat ka unay, manong. Saan arumbeng asayangan ti aglabas nga oras? No naglabasin, saanen ang mabalin nga isublipay? Apay nga ta, binigat arumwar ni Mario na kamotor. Di mo ka di amaw, nga iso ti mensahero iti opisina nga ayan ti gayem kaw. Anya? Iso ti mensahero iti pagtrabaho ko ma. Wen, awan ti sinayang na nga oras, idinadamag na nga agkasapulan da ijay iti mensahero. Imo na ka pa'y anak ka amaw, ngam di ka mo't naggunay. Nagmahalas mo tan. Isukit din tinagasat imbes asyak ko ma. Kastala ti biyag! No di mo sinayang ti gundaway, si kakuma ngam saan mo tabinaybay amot ang naglabas ti oras nga awan inararamid mo. Kasano nga ta maatiw ko na di amarayaw. Ikagumakimang pasungbat ka ni Fe. Tapno rekas kasano. Makantsawak na di amarayaw. Nakadesisyon ka kaday. No asinaw ti sungbatam, kadag iti agar-aram kan ka. Wen nanang. Uray san anatar no nanakam ken nagagat. Ay, day ta ti rumbang. An-anwam ti taer ti may sa alalakay, no agbisin ka mat iti sidong na. Sungbatak to ni Mario no umaipay nanang. Kunana nga umay to no awan trabaho na. Siguradaw asaan ka nga agbisin iti sidong na tanagagat. Saan akas ka ni Amado asadot lang arodan? Mamartag pa'y. Sayang ti kinataer na nanang. Nasaya at saan ka anaalino iti kinataer na. Sayang dagiti palabsen na nga oras ija inuman. Awan ka is kan na abba nagtipangib-ibusan na iti oras na. Kwartayo man nang. Mapana kini balay da Fe. Apay ko ba ti kwarta? Mapan ka lang ijay balay da Fe, kasapulan pa'y ti kwarta. Amangan nga ino da pa kasapulan ni Jay. Sapay addan trabaho di karibal ka. Naimbag tamom. Adda trabaho na, ngamsi ka, awan. Anya ngay, tilaban mo kunkwana. Da ito'y kinataer ko ti ilaban ko iti da di amarayaw. Ay na, Amado, practical itan dagiti babae. Saan at ikinataer ti kitaan da, no di kad tinatalgad asasaadan dantaw, iti sidong ti lalaki amapili da. Ikanta ka raw doon iti kwarta. Imbag lang ipakitak mo't nga da kwartak. Anya nga iti banag ti yararungain ko kan ka, ading pa eh. Maipasiguradong ka diya saan ka ngagbalbaliw. Amangan no intunduatan kat saan ka gayam anapudno kanya. Tapno saan kang agdwa-dwa, uray ikalay sa kaadagos, apaman na sungbatan na. Kalay sa adagos? Nagpartakan? Adamat tan urnong kong aramatan tang agkalay sa. Babaan iti panagbangbangkag ko. Addan umdas nga aramatan ta. Sungbatan ka, saan tapay ko mga kalay sa, Anya timbagam? Sungbatan na kon. Wen, kaasi kamot akanayon nga agsubli-subli dito'y balay mi. Ay na, agyaman ak unay, fay. Ngam no kayat mong agkalay sa ta. Nakasagan ak iti anyaman nga oras. Kaano ka riti parang sungbat mo kanya, ading Fe? Pasensya kan, ngam awan planok amang sungbat kan ka, manong. Ha?
apay nga ading ka. Anya ka di pati kurang kanyak. Sa anak mo't analaad, tapno pagkadkadam ti daton ko ken kang ayat. Ladingitag, ngam saan nga umanay ti taer ti tao, tapno maikan na iti nasaliwanwan abiyag ti bangunan na a pamilya na. Kaya't mo asawan, paayan nak. Ay, pangasim ko mahamat nabayagan nga datonakan ka. Si lang ti makitak a babae iti biyag ko. Ladingitag manong, ngam sinong bata ko ni Mario. Anya, ni Mario alaad ti sinong batam. Para kanyak, nataer ti puso ni Mario, oray nalaad ako na. Nay, apa yan? Agsansanuong kamat di tasulay. Anang, inagaw lang rodon ni Mario ti trabaho para kanyak. Pati ti ayat inagaw na pa eh. Apay apa basulom ni Mario? Inaramid na laang tinasayaat para kenkwana. Saan na asinayang ti oras na anapan nagbirok iti trabaho? No napanak ko mangagpaiso idim bagayo. Siyak ko matinaala ang mensahero. Ita, iso ti kinayat ni Faita, da trabaho na, saan ka ta siyak? Iso, asaan kang agpabasol? Tay ko na kon, nasirib itan dagiti babae. Jay mangipatag iti oras na ti pilyenda. Saan ajay mangsaysayang laeng iti oras na? Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti oras anasayang, di mon to pulos masublian. Tampok dito'y drama tayo, kastala ti biyag. Insurat ni Steph Mero Nalika. Iti direksyon, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jofer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT Radyo Totoo. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga orasyo amin.